Bann kamarad, mo ti anvi dabor salie laprezans di Premie Minis e di lider di Parti Travayis dan lasal se matin pou sa kongre la. Li inportan, li inportan, mo dir, ki nou bizin pran ladesizion pou ranvway laselebrasion sa kongre la dinn semenn, parski le lider e Premie Minis ti pri aletranze an Inn avek enn mision tre, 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 tre inportan dan bann negosiasion, dan bann diskision ki li bizin. Donk, nou ranvway li pou sa dimans la, mo remersie tou. Mo remersie osi laprezans de nou bann partner se matin. Mo salie laprezans di MMM prezan se matin. Nou kamarad Rajesh Bhagwan ki la, e enn reprezantan di MMM, sa montre ki nou partner ansam dan sa lalit ki nou pe amene la. Mo salie osi laprezans de mo kamarad Richard Duval, prezan se matin, Nouvo Demokrat. Mo salie osi prezans Rezistans e Alternativ, kamarad Ashok Soubron, mo sipoze li pou rantre enn ti moman la, me fidel a Ashok, li kontan rantre kan zafer la so, kouma dir. Sesi di, tou bann kamarad minis, tou bann kamarad depite, tou bann kamarad sinpatizan ki la, tou bann kamarad ki, d'une manière ou d'une autre, finn kontribie a sa ki sa parti la, dan sa 90 an la, personn pa'nn kapav tousel sa. Se enn lasenn, sakenn so bout, sakenn so tiginn, zot tou isi. Sa ki'nn dres sez, sa ki'nn dres pavion, sa ki'nn penn sime, sa ki tou. Taler nou a koz enn tiginn plis an detay, me avan, nou ti anvi mark sa 90 an la par enn vole kiltirel. Donk, nou ena enn lekip, madam, misie, ki pou fer bann dans kiltirel pou nou. Nou ena de dans. Mo demann zot, nou aplodi sa bann madam la e nou aplodi sa lekip la. Mersi. Bann kamarad, mo ti pou demann dan gos François, bizin met enn ti lord pou ki nou kapav, li bloke enn tipe, me donn enn sez pou ki bann kamarad, bann kongresis, se matin, mo ti anvi, avan nou koumanse, mo donn zot enn libele, enn tiginn ki atann nou se matin. Li bon zot kone. Kan nou fini nou ti exersis kiltirel, nou pou ena osi enn mesaz di sekreter zeneral di Parti Travayis. Nou'nn prepar enn ti videoklip, enn ti klip lor sa 80, ou kone, 90 an pou prepar enn videoklip, li pa evidan. Ti bizin fer li 90 minit si ou get sa. Me nou'nn koup li maximum parski letan fer defo. E nou kone ki anmemtan nou ena bann frer e bann ser ki an karem, donk nou pa le tro bouskil osi bann kamarad. Apre klip la, biensir, nou pou ena le pli inportan, le diskour di lider e Premie Minis. Kamarad, mo bien kontan mo la se matin personelman. Si ou les mwa koz mo leker large la, mo pou dir ou boukou de verite. Si mo les mo leker mem koze, parski li inportan, kamarad. Oh! Li inportan ki nou realize dan sa 90 an la, taler dan sa klip la nou pou trouv li, bann avan nou, bann ki'nn pas avan nou, ki'nn amenn flanbo la, ki'nn amenn flanbo la enn moman kot bann lezot kamarad ki zordi nepli de so mond, inn kit nou. Zot inn amenn li tiginn tiginn dan lamezir di posib. Enn moman nou isi nou'nn pran li. Nou amenn li inpe pli divan. Parski nou krwar dan lideal ki le Parti Travayis reprezante. Toultan mo dir, le Parti Travayis, e mo redir li isi ankor, mo redir li, le Parti Travayis transand tou lider ki'nn pase, tou dimoun ki'nn pase, tou pou ale, le Parti Travayis pou res vivan. Nou'nn trouv listwar. Mo ti dir zot, kamarad Soubron pou rant aster la. Nou les kamarad Soubron rantre. Donn li enn lakey, kamarad Ashok, rantre Ashok. Ashok, to an avans la, korek sa. Nou kone, nou kone ki nou'nn pase. Nou kone kot nou sorti. Leparti Travayis, mo pa bizin dir li, zot konn li mie ki mwa isi. Zot konn li mie. Leparti Travayis, pou mwa, li pa enn ideolozi sa. Se enn filozofi de vi. Travayis limem, 24 an mo dan Parti Travayis. Sa ki mo'nn aprann avek Leparti Travayis, sa ki Leparti Travayis inn donn mwa, zame mo pa pou kapav rann Leparti Travayis sa. Zame. Me nou responsabilite gran, parski nou kone kot nou'nn sorti. Mo'nn donn enn interview dan zournal Weekend se matin. Kan zournalis Jean-Claude Antoine poz mwa enn kestion, dir mwa, la traversée du désert, kouma ti ete? Mo dir li, se pa la traversée du désert, se la traversée de l'enfer ki nou'nn viv 10 an. Bann kamarad ki ti ar nou, li inportan nou dir li pou 90 an. Se pou set rezon ki nou bizin tir bann leson di pase. Mo espere pa mo dernie diskour, Dokter Ramgoolam dir mwa, ale, pa ki ale la. Les leçons du passé. Kan nou ti ena zis enn pwagne dimoun ti pe soutenir nou. Kan enn moman ti pe trak nou kouma pe trak lera. Kan enn moman nou ti pe mont leskalie CID gramatin tanto. Kan enn moman, kas pou aste enn bandrol nou pa ti ena, parski tou nou fon bloke. Kan enn moman, inn met 11 sarz lor sa lider la. Kan enn moman, ena dimoun ti dir nou large. E samem pli gran erer, toultan mo'nn konbat, mo dir napa fer sa, nou pou donn MSM Premie Minis e sa pei la lor enn plato. Zordi, nou ena rezon, nou'nn gard Dokter Ramgoolam kom lider Parti Travayis. Limem inn retourn nou o pouvwar apre 10 an. Donk, bann kamarad ki la, realize ki ti ete le 10 an ki'nn pase. Realize ki nou'nn viv. Realize kouma ti le dekapit le Parti Travayis. Le mot n'est pas fort. Dekapite. Enn moman, laplipar bann dirizan Parti Travayis lor kosion. Ou ankor rapel? Nou lor kosion. Ou ankor rapel, tou le gramatin, 6 er edmi, mo al met mo lantre dan lapolis Beau Bassin. Ou rapel? Tousala nou'nn viv. Tousala nou'nn andire. Kifer? Akoz lideal di Parti Travayis, se enn flanbo. Se enn flanbo. Mo'nn gagn loner dan mo lavi amenn sa flanbo la enn bout. Se pli gran achievement mo karyer politik sa. Pena lot, pena minis, pena nanye. Samem pli gran achievement. E kan ou'nn vinn prezidan Parti Travayis dan ou lavi, ou sekreter zeneral, ou lider, ou pena drwa flanse a zame. Ou lager, ou lite, ou donn ou lopinion, ou dir sa ki ou panse, ou lager pou ou konviksion, me ou pena drwa trayir le Parti Travayis. Se pou sa, se pou sa ki zordi, se matin, kan nou pe fet sa 90 an la, se enn moman de fierte pou nou, pou sa parti la. Se enn moman de fierte pou zot tou. Zot tou bizin santi zot konserne. Parski pena gran, pena tipti. San zot, san zot isi, ki li par deryer, ki pa pe trouve par lot kote, dan lot koulwar, zot tou, d'une manière ou d'une autre, zot finn ed zot parti, nou finn ed nou parti pou nou fer li retourn o pouvwar, pou nou met sa ki nou pe mete an pratik, kamarad. La, mo ena loner demann le sekreter zeneral pas so mesaz. Sa osi, se enn zenn kad. Mo'nn dir sa dan Weekend gramatin. Nou ena larelev, nou ena dimoun, pa krwar pena. Dimoun ena. Plin dimoun nou ena. La, zot pou dir mwa, Richie inn donn mwa enn ti lamone la. Nou ena dimoun, nou ena kad, pa gagn traka. Mo'nn dir Misie Antoine se matin dan Weekend. Mo dir li, pa inkiet ou pou larelev di Parti Travayis. Pa inkiet ou. Un jour viendra. Be sa pa enn kestion sa, samem sa. Samem sa. Ena enn bel travay. E Sir le Dokter Ramgoolam e so bann minis, mo ena loner demann le sekreter zeneral pou sa 90 an la, pas nou so mesaz. Nou aplodi kamarad la. Mersi. Mersi, kamarad Ritesh. E kouma Ritesh, nou ena de dizenn e de dizenn de kad kapab ki la pe ed le Parti Travayis. Tre bon diskour, tre diskour, tre revelater de nou kamarad. E li'nn bros enn tablo, li'nn al enn tipe pli lwin dan listwar pou montre ou kouma tou lanprint sa pei la ena le Parti Travayis. Toultan nou'nn konstrir nou, zame nou'nn detrir. Toultan nou'nn fer avansman, zame nou'nn fer rekile. Parti Travayis ena enn mari leker. Sir Seewoosagur, mwa sa ki mo'nn lir, li ena enn filozofi, li ti ena enn filozofi ki touzour valab zordi. Live and let live. Viv e les dimoun viv. Sa, le Parti Travayis. Ena dimoun, apre 2024, dir mwa, ki premie sanzman ou'nn trouve dan ou pei depi ki le Parti Travayis, le MMM e nou bann alie inn pran le pouvwar? Premie sanzman ou'nn gagne dan ou lavi, ou'nn koumans respir laliberte. Ou'nn koumans respir laliberte. Ou pa bizin, parski ou pe kritik Dokter Ramgoolam, demin matin CID debarke devan ou laport, pran ou ale. Ou pa bizin, parski ou pe kritik bann gouvernman, ou bizin per, atansion ou zanfan ena planting kot li, ou sa ou zanfan anleve ale. Non. Premie zafer, Dokter Ramgoolam, le Parti Travayis, MMM, Rezistans e nou bann kamarad, inn donn nou enn parlman ki pa kapav konpare ar sa ki nou ti ena avan la. Pa kapav konpare. Ena madam la, mo prefer kal mwa. Pa kapav konpare. Pena diferans. Pa kapav dir pena diferans. Lemond alanver kan MSM ti la. Zordi, ou respire, ou viv, ou ena enn liberte, ena enn lopinion. Pa dir pena kritik kont nou. Nou trouve toulezour. Nou konsian, me osi nou responsab. Ritesh inn dir enn tipe sa taler la. Dokter Ramgoolam osi, dan so diskour taler, li pou dir sa. Nou bizin responsab. Zame le Parti Travayis inn per pou pran desizion dan sa pei la. Kan Sir Seewoosagur desid fer devaliasion avan eleksion, ou kone, apre eleksion, sa raport le pei. Sa ki fer devlopman. Selman nou pa'nn per pou pran desizion. Zordi nou bizin kapav responsab. Toultan nou'nn amelior lavi dimoun. Me selman, enn vre lider, se enn lider ki pa per pou pran bann desizion, mem li difisil. Dan sa loptik la, ki nou fer sa lalians di sanzman pou tir MS. Ou kone, get grander Parti Travayis. Mo pe dir sa san fezer. Ena dimoun pa realize dan pei. Ou kone, nou pir adverser MSM ki ti pe le dekapit nou dan eleksion parsiel nimero 8, kisannla al tir li dan bafon net, finn mor, remet li lao? Parti Travayis. Dokter Ramgoolam dir non, nou bizin get lepei. E pa zis sa. Mo kapav dir sa zordi, 90 an la. Pa zis enn fwa. Papa la ti pe mor an 1983. Si Travayis pa rant dan lalians, MMM manz li. Nou tir papa la dan presipis. E nou kone nou bann kamarad MMM. Nou kone ki se bann dimoun ki dign de konfians e se bann dimoun ki zordi a nou kote. Donk, Travayis, Travayis, so leker gran. Se pou set rezon ki nou dir, mwa osi mo inpasian. Mo profit lokazion, mo dir Dokter Ramgoolam sa devan zot zordi la. Nou ti a swete enn pli boukou andan sa bann ki'nn fini sa pei la. Me, Travayis ena enn diferans avek MSM. Travayis opere dan legalite. Travayis respekte lalwa. Travayis respekte lazistis. Nou pa bann sovaz. Nou ti kapav, kouma nou rantre avek 60-0, prizon Melrose pena plas pou gard dimoun. Non, samem ladiferans. De trwa fwa kan mo zwenn Dokter Ramgoolam dan so biro, demann li, li pou dir zot, mo dir li, "Dokter, me kan nou pou kone kouma zot inn kokin Moulni Piravir 1.5 miliar roupi? Pak and blister inn devaliz pei dan Covid. Asasin zot prop kandida, zot prop dimoun azan." Ou rapel dan nimero 8, kouma li apele? Kistnen. Lepei demande. Me selman, li bizin fer li dan kad de lalwa. Bizin fer li dan le kad de lindepandans di zidisier, dan kad lazistis. Nou pa la pou tir vanzans. Samem ladiferans. Bann kamarad, la, li inportan. Mo pa pou kapav rakont le 90 an. Mo sir sa ti klip ki nou pou gete zis apre la, se enn ti klip ki pou retras dan manier di posib, pa pou reisi dan 5 minit rakont tout listwar di Parti Travayis. Me omwin, nou pou trouve kot nou'nn sorti, kot nou'nn arive, pou ki bann zenn ki la, bann zenn ki pou pran le flanbo demin apre, zot kone ki le Parti Travayis ete, ki li finn fer e kot le Parti Travayis osi inportan pou lepei. Nou get sa ti klip la. An 1936, enn siek apre labolision lesklavaz, sitiasion bann travayer dan Moris ankor difisil. Sa lane la, Dokter Maurice Giré fond le Parti Travayis. Dan zournal Le Mauricien, le 20 fevriye 1936, li pibliye manifes pou enn Parti Travayis, kot li explike kifer lepep Moris, so klas travayer bizin bann reprezantan dan gouvernman. Avek Pandit Sawdeo, zot koumans enn kanpagn pou drwa de vot, meyer kondision travay ek lavi, meyer saler, respe drwa travayer, kreasion enn departman Labour ek reprezantan bann travayer lor Legislative Council. Sa bann revandikasion la pou amenn pli tar lagrev bann dokter ki fer presion lor gouvernman kolonial. Emmanuel Anquetil, Guy Rozemont, Renganaden Seeneevassen, tou sa bann pionie Parti Travayis la, inn prepar letap pli inportan pou pei. Kan Sir Seewoosagur Ramgoolam retourn dan pei an 1935 apre so letid ek zwenn Parti Travayis ofisielman, koumans bann negosiasion pou enn nouvo konstitision pou Lil Moris, ki donn lepep drwa de vot. An 1968, gras a travay bann fondater Parti Travayis ek SSR, Moris gagn so lindepandans. Sou lidership SSR, Moris fransi enn kap istorik, konstriksion enn Leta Providans. Lasante gratis, ledikasion gratis, sekirite sosial, lozman sosial, devlopman touris, devlopman textil, devlopman bann infrastriktir dan pei ek relasion diplomatik internasional. E an 1976, drwa de vot a 18 an. Ant 1984 a 1991, Sir Sat Kambulel pran flanbo Parti Travayis e kontigne bann lager e defann bann valer travayis. An 1991, Dokter Navin Ramgoolam eli lider e kontigne eritaz Parti Travayis. E an 1996, enn deziem vole devlopman koumanse avek le Dokter Navin Ramgoolam. Sekter informatik ek telekominikasion avek introdiksion Internet, kab SAFE, kab Lion e bann radio prive. Pou linogirasion Sibersite dan Ebene, Premie Minis Indien, Manmohan Singh, dir sa. The project was conceived in the year 2000 when Dr. Ramgoolam led the Mauritian government, and I am thankful for the support to this project in its early days. Sou lidership Dokter Ramgoolam, devlopman kontigne, avek transpor gratis pou etidian ek gran dimoun, ledikasion tersier gratwit, lang kreol dan lekol, senn kreol lor televizion nasional, Equal Opportunities Commission, Midland Dam, Bagatelle Dam, agrandisman laerport, Moris Ile Durable, devlopman servis finansie, BPO, fib optik an 2011, e boukou bann lezot realizasion. Progre kontigne parski Parti Travayis inn touletan krwar dan liberte, bienet e devlopman lepep morisien avan tou. Finn konsolid demokrasi, retablir lazistis sosial e anmemtan pou enn lekonomi adapte a bann sitiasion global, se touzour mision e vizion Parti Travayis. Depi 90 an, Parti Travayis finn transform bann lalit an viktwar, finn liber bann travayer, finn konstrir enn Leta providans, finn moderniz lekonomi. Zordi, avek lintelizans artifisiel, enn nouvo transformasion koumanse. Fidel a so rasinn, fidel a so mision, 1936, 2026, 90 an listwar, 90 an de kouraz, 90 an de transformasion. Viv le Parti Travayis.